Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа! Аспорт жәабжьқәа шәырдырра раамҭоуп. Аефир аҟны адырраҭара «Аспорт адунеи». Иахьатәи ҳапрограммаҿы ишәыдаагалоит иаҳхысуа амчыбжь азы еиҳа иалкааз аспорт хҭысқәа. Астудиаҿы Асида Саӷариаԥҳа. Ҳдырраҭара хацҳаркуеит ажәабжь бзиала. Аԥсуа профессионалтә боксиор Аслан Бигәаа техникатә нокаутла дииааиуеит Пермь ахаҭарнак Дмитри Дробнов. Аиндаҭлара мҩаԥысит ԥхынҷкәын 17 рзы Москва. Иҳәатәуп ҳбоксиор раԥхьаӡа акәны апрофессионалтә бокс аҟны иҟазара шааирԥшыз. Шәахәаԥш анҵамҭа. Ввиду отказа боксера синего угла от продолжения поединка техническим нокаутом во втором раунде свою первую победу на профессиональном ринге одержал боксер красного угла из города Сухум. Раԥхьаӡа акәны апрофессионалцәа рыбжьара зҟазара аазырԥшыз Аслан Бигәаа аринг аҟны аиԥылара иааирала ихиркәшеит. Ҳбоксиор днеин даҭлеит Пермь ахаҭарнак Дмитри Дробнов. Конечно, первый раунд я хотел провести сперва разведку. Ну, хотел посмотреть вообще, ну, составить определённую технику, как боксировать во втором, в третьем раунде. Да, подходил как-то так к первому раунду. И видел, что соперник даёт где-то ударить себя, и не упускал момент, конечно, наносил удары тоже, да. И, как думаю, уже соперник, когда прочувствовал там удары, там, да, какие-то комбинации прочувствовал, и он не захотел продолжать бой. После первого раунда, да? После первого раунда. Во втором он отказался, да, ко мне. Ну, конечно, расстроился, хотелось бы провести дистанцию чуть, как-никак первый дебютный бой, чтобы дольше там прочувствовать этот ринг, и второй, и третий раунд. Дмитрий Дробнов, он уже не один бой провёл на профессиональном уровне, но достаточно опытный, такой бескомпромиссный боец. Ну, Аслан оказался сильнее, подготовленнее и одержал победу. В первом раунде он закончил поединок техническим нокаутом. Абокстә хәылԥазы мҩаԥысит Москва. Уи аиҿкааҩцәас иаман апромоутертә компаниа «Шама Боксинг Промоушн». Иҳәатәуп ари аиндаҭлара ҳаспортсмен иреитинг иацызҵо аиԥылара шакәыз. Аханатәгьы ахәылԥазы аиԥылара еиҿкаан ԥшь-раундк рыла. Актәи араунд аҟны Аслан Бигәаа техникатә нокаутла Дмитри Дробнов дииааиуеит. Анаҩс Пермьтәи абоксиор иоуз ааха иабзоураны аиԥылара ацҵара мап ацәикуеит. Убри алагьы Аслан Бигәаа аиааира игоит. О сопернике узнал за 15 дней до боя, да. Ну, так, в интернете его боёв я не нашёл, кроме одного боя, который проходил 6 лет назад, там, в каком-то или 14-м или каком-то году. Ну, исходя из этого, уже как-то проходил тоже определённые там техники, так скажем. Знал одно, что он, точно знал одно, то, что он левша, и как-то под левшу какие-то там техники отрабатывали тоже. Акцент, конечно же, стоял на все четыре раунда. Может быть, соперник сейчас не был такого высокого уровня, но для первого дебюта я считаю, что это отлично. Там была задача прочувствовать именно вот эту атмосферу. Насчёт волнения, конечно, выходил, понимал о том, что на мне большая ответственность лежит, на меня смотрят мои земляки, мои родные люди, это и братья, и сёстры, и, конечно же, семья моя. Аԥсуа боксиор аиндаҭлараҟны ақәгыларазы азыҟаҵара актәи аетап Аԥсны дахысит Аԥсны апрофессионалтә бокс афедерациа хада зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Альберт Кардиоглы иҟны. Анаҩстәи аетап Аланиа иациҵеит. Уаҟа ҩымз инарзынаԥшуа аизгарақәа дырхысуан зҩаӡара ҳараку азыҟаҵаҩцәа рыҟны. Избанзар, азыҟаҵаратә режими аспаррингқәеи рхысра хымԥадатәиуп абоксиорцәа рзы. Там, конечно же, школа намного лучше, много спортсменов, именно профессиональных боксёров, с кем можно также спарринговать, проводить работу, на кого можно также посмотреть, что-то там взять с них, какие-то, например, определённые там техники, так скажем, да. И также, конечно, подготовку проходила у заслуженного тренера России, это Виталий Константинович Сланов. Он там был у нас главным тренером, а конкретно с кем уже проходил работу, его звали Алексей Гельменович. Аслан Бигәаа дышқәыԥшыз инаркны ихықәкқәа иреиуан апрофессионалцәа рыбжьара ақәгылара. Уи иагьилиршеит, уаанӡа иара абокс абзиабаҩцәа рыбжьара иҟазара ааирԥшуан. Занимался для себя, там, физически какие-то нагрузки делал определённые, даже без руководства тренера сам занимался, там. Пришло время выбирать на самом деле путь, по которому будешь идти по жизни. Уже мне был спорт больше близок как-то, и выбрал вот именно сферу бокса. Начал заниматься вот боксом. Опять-таки для себя занимался боксом, не так серьёзно, как сейчас. В любительском находился, я уже имел большую цель такой, моя мечта была просто быть именно в профессиональном ринге, именно в профессиональных перчатках боксировать. Вот, это, в смысле, эта мечта, цель у меня была уже и с раннего возраста. Бойцы, боксёры, как Аслан, целеустремлённые, у них на самом деле большое будущее, потому что это сказывается, это видно, какая у него дисциплина, как он подходит к тренировочному процессу, какие у него планы, как он думает. Я вижу в нём хороший потенциал в таком режиме работы, у него большое будущее. На первом месте у меня это моя семья. Буду отмечать Новый год с семьёй, а потом уже там к друзьям своим, близким ребятам как-то там уже чуть время проведём тоже вместе. Аслан Бигәаа иааиуа ашықәсазы апрофессионалцәа рыбжьара ақәгыларазы ҩба-хԥа еиԥылара рыҟны даангылом. Еиҳа иӷәӷәоу абоксиорцәа реиндаҭларазы аспортсмен ҳәарада иреитинг иациҵароуп. Уажәы иԥсы ишьоит иҭаацәа рыгәҭа, ашықәс ҿыц даԥылоит. Иааиуа ашықәсазы Аслан Бигәаа иҿыцу аиндаҭларақәа иҽазирхиоит. Ихыркәшахеит ақыҭақәа рыбжьара ашьапылампыл азы 2022-тәи асезон. Иҳәатәуп, раԥхьаӡа акәны Аԥсны ашьапылампыл афедерациа аԥшьгарала ишеиҿкаахаз ари ачемпионат. Сынтәатәи асезон алҵшәақәа ртәы Адица Саӷариаԥҳа ланҵамҭаҿы. Ихыркәшахеит ақыҭақәа рыбжьара ашьапылампыл азы Аԥсны ачемпионат. Аҵыхәтәантәи атур раԥхьатәи ахәмарра аадыртит Лхааи Бзыԥааи ркомандақәа. Дара еицлабуан аԥшьбатәи, ахәбатәи аҭыԥқәа ргаразы. Ари аиԥылара аҟны 1:0 ҳәа Бзыԥтәи акоманда аԥыжәара агоит. Было сложно очень играть. Сказать, что ещё красную мы получили, удаление. Ещё проблемы с составом. Одного игрока не хватало. Как-то смогли вывести матч этот. С наступающим Новым годом народа Абхазии! Пожелаю всего самого наилучшего, как бы это банально ни звучало. Всем успехов, здоровья крепкого, самое главное. Пол состава у нас отсутствовал, многие, кто болеет, кто уезжал, и мы выходили почти не основным составом. Было, конечно же, сложно, но каждый понимал, что нам нужно занимать третье место, и каждый боролся, выкладывался до последнего. У кого-то с температурой кто-то вышел, у кого-то нога болела. Ну, просто вот на характере и больше никак. Год удачно прошёл, хорошие игры, на самом деле, очень хорошая организация. Знаете как, многие уже в возрасте, да, и не могут попасть, например, в премьер-лигу, да, в главный чемпионат. И здесь играют с удовольствием, помогают молодым, которые дальше уже могут переходить туда же, в высшую лигу играть. На самом деле это нужная вещь, которая популяризацию футбола в развивает не только в городах, но также и в деревнях. Аҩбатәи ахәмарраҟны еицлабуан Кәтолааи Лӡааи ркомандақәа. Араҟагьы ахәмарра аинтерес аҵаны имҩаԥысит. Иеиуеиԥшым апозициақәа рҟынтәи изныкымкәа ишәарҭаз ажәыларақәа аԥырҵон аҩкомандакгьы рыхәмарҩцәа. Ашьапылампыл абзиабаҩцәагьы ргәалаҟазаара шьҭнахит ас еиԥш аҩаӡара ҳарак зманы имҩаԥысыз аиԥылара. Кәтолааи Лӡааи реицыхәмарра аҟны 4:2 ҳәа Кәтолтәи акоманда аԥыжәара агоит. Кәтолааи Лӡааи ахәмарра мҩаԥысит ибзианы, аинтерес ду аҵан, ахәмарцәа зегьы ҟазара аадырԥшит, зегьы ҭабуп ҳәа расҳәоит. Ахәаԥшцәагьы, сгәы иаанагоит, иргәаԥхеит ҳәа. Афедерациа имҩаԥыргаз абри ақыҭа ачемпионат сара сганахьала иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәоит. Алҵшәа бзиа ауеит, наҟ-наҟгьы ԥшӡала зегь рыла иманшәалоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Еиҭахгьы исҳәоит, аус ду иаҿуп. Ҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәоит. Ахәмарра ибзиан, иԥшӡан, хәыҷык нас актәи азбжаҟан аҵахара ҳаҿын, мпылкала, аха аҩбатәи азбжаҟан ишҳалшоз ала иааҳарԥшыз аҭагылазаашьа жәбеит, ҳаиааит. Ашьапылампыл азы ақыҭақәа рыбжьара Аԥсны ачемпионат афиналтә хәмарраҟны еиқәшәеит Ҷлоуааи Уарчааи ркомандақәа. Ҳәарада, ари аиԥылараҟны ахәмарра актәи аминуҭқәа инадыркны иаарԥшын аиҿагылара ӷәӷәа. Ашьапылампылтә дәаҿы акомандақәа рыхәмарҩцәа зегьы рпозициақәа рыхьчон. Ари аиԥылараҿы акомандақәа 1:1 ҳәа еиҭахеит. Аԥхьаӡа иалагаз Ҷлоуи Дәрыԥшьи ауп абра акомандақәа рзы ауп ақалақь ахы ианақәиҭха, убри амш алхны абра ҳахәмарит, нас Лыхны ҳрыцхәмарит, нас абас ишнеиуаз, Ҭара Шьхагба шәааи ҳәан, ҳааиԥхьеит. Абри иҟаҳҵар шԥажәбо, ақыҭақәа ачемпионат ҳгәаԥхоит. Шәыхиоума? Ҳахиоуп. Ус акәзар, иҳәеит, араионқәа срылсуеит, дасу илшо акомандақәа еизаҳгап, нас аржребиовка ҟаҳҵап, ҳахәмарп, иҳәан, аԥхьа ус ҳахәмарит, афинал ҟаҳҵеит. Ачемпионат аихшьаалақәа рыла актәи аҭыԥ иаԥсахеит Ҷлоутәи акоманда, аҩбатәи аҭыԥ Уарча, ахԥатәи Кәтолтәи акоманда. Зынӡа ачемпионат иалахәын 12 қыҭа ркоманда. Аиҿкааҩцәа ирҳәеит, иааиуа ашықәс азы ари ачемпионат еиҳа амҽхак шыҭбаахо атәы. Адица Заӷариаԥҳа, Михаил Братухин, «Аспорт адунеи». Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет акоманда ахԥатәи аҭыԥ ааннакылеит ашьапылампыл асразы «Аиҩызара храҿа» захьӡыз атурнир аҟны. Уи мҩаԥысуан Евпаториа ҳазҭо амза 12 инаркны 16-нӡа. Атурнир еиҿыркааит Плеханов ихьӡ зху Урыстәыла аекономикатә ҵараиурҭеи Жәларбжьаратәи астудентцәа ршьапылампылтә еидгылеи. Уи иалахәын иреиҳау аҵараиурҭақәа рҟынтә акомандақәа ааба: Симферополь, Севастополь, Донецк, Луганск, Мариуполь, АГУ Владикавказ. Аԥснытәи акоманда агәыԥтә етап ҩ-иааираки еиҭахараки рыла ихдыркәшеит. Ахԥатәи аҭыԥ агаразы ҳшьапылампыласыҩцәа Мариупольтәи акоманда иацыхәмарит. Араҟагьы 5-2 ҳәа аԥхьагылара аадырԥшит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет акоманда. Атурнир аҟны актәи аҭыԥ ааннакылеит Севастопольтәи акоманда ахәмарыҩцәа. Иара убасгьы атурнир аҟны иреиӷьу ажәылаҩ ҳәа далкаан Аԥснытәи акоманда ахәмарҩы Марат Агрба. Команда АГУ 2 года уже участвует в студенческой лиге. В первом году мы провели пять туров, сыграли 15 игр, заняли восьмое место. В этом году так же само мы провели пять туров выездных, заняли из 16 команд 13-е место. Ну, там разница очков, в принципе, в десятку войти могли. И наряду с этим эта же команда, более молодежный состав, играл в чемпионате города Сочи. Там мы заняли четвертое место в этом году. Также 2 года уже участвуем. Но прежде всего, я считаю, мое мнение, это правильное направление движения для молодых футболистов, которые не имеют практику футбольную во внутреннем чемпионате. И также это способствует развитию ихнего функционального, спортивного и футбольного роста в том, что они выезжают на международные турниры и принимают участие в данных мероприятиях. Аҟәатәи ақәыԥштә шьапылампылтә команда «Динамо» аиааира агеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Иури Мирошников игәалашәара иазкыз жәларбжьаратәи атурнир аҟны. Ашьапылампылтә турнир мҩаԥысуан ҳазҭоу амза 13 инаркны 18-нӡа. Уи еиҿыркааит Аԥсны ашьапылампыл афедерациеи Аҟәа ақалақь аҿареи аспорти адепартаменти Аҟәа ақалақьтә еизареи. Асовет Еидгыла аамҭазы шәҩыла ашьапылампыласыҩцәа зааӡаз, Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ ҳәа ахьӡ ҳарак занашьаз Иури Михаил-иԥа Мирошников игәалашәара амш азы Аҟәатәи астадион «Динамо» аҟны еиҿкаан ашьапылампыл азы жәларбжьаратәи атурнир. Уи мҩаԥысуан фымш. Аусмҩаԥгатә иалахәын Аҟәатәи ашьапылампылтә клуб «Динамо» иаҵанакуа ҩ-командак еиуеиԥшым ақәратә категориақәа рыла еихшаны, иара убасгьы ақалақь Ҟрым иаҵанакуа еиуеиԥшым ашьапылампылтә клубқәа рыхәмарҩцәеи, Лугански, Афон Ҿыц ақалақьи, Гәдоуҭатәи Риҵеи, Очамчыратәи Ерцахәи уҳәа рҟынтәи ашьапылампыл асыҩцәа. Иааидкыланы зынӡа аа-командак. Атурнир аҟны акомандақәа рыхәмарҩцәа ашьапылампылтә дәаҟны аҟазара ҳаракы аадырԥшит. Арҭ аиԥыларақәа мҩаԥысуан, аҩаӡара ҳарак рыман ҳәа азгәеиҭеит ашьапылампылтә клуб «Судак» азыҟаҵаҩ хада Евгений Казански. У нас почти не было замен, играли одним составом весь турнир. Но это и сказалось, я думаю, в основном, что ребята подустали. Пять игр провести без замен очень тяжело. Очень тяжело. А ребята, конечно, абхазский футбол на высоком уровне. Сказать честно, я не ожидал, что много перспективных футболистов, которым нужно давать дорогу в будущее и ехать в Россию, и в клубы, чтобы они развивались и приносили награды и пользу абхазскому футболу, чтобы дети дети, младшее поколение равнялось и смотрело, как ребята на высоком уровне выступают за честь Абхазии в других командах. Асасцәа ркомандақәа рыхәмарҩцәа ирҳәеит Аԥснытәи ашьапылампылтә хәмарҩцәа атехникатә ҟазара бзиа шаадырԥшыз атәы. Соперники хорошие, они больше хотели победы, поэтому не получилось у нас. Мы приезжали сюда показать свой уровень с Крыма, в финале уступили. В целом у нас всё получалось, не реализовывали свои моменты. Соперник хорошо сыграл, забил свои моменты, уступили. Иури Мирошников игәалашәара амш азы еиҿкааз жәларбжьаратәи атурнир афиналтә хәмарраҟны еиқәшәеит Аҟәатәи Динамои Судактәи акомандеи рыхәмарҩцәа. Иҳәатәуп ари аиԥылараҟны акомандақәа рымчи рылшареи шеиҟараз, аха ус шакәызгьы Аҟәатәи Динамо ахәмарҩцәа ирылдыршеит ари аиԥылараҟны аиааира агара. Дара ашьапылампылтә дәаҟны иаадырԥшит атехникатә ҩаӡара ҳаракы, уи иабзоураны афиналтә хәмарра хыркәшан 2:0 ҳәа. Ампылқәа асасцәа рымбаҭаршәра рылдыршеит Арон Аргәыни Инал Буавеи. Афиналтә хәмарра анаҩс Аԥсны аспорти абаҩрҵәыреи зыҽрыԥсазтәыз аусзуҩ Рафаель Амԥар инаҵшьны иазгәеиҭеит Иури Мирошников Аԥсны ашьапылампыл арҿиараҟны иџьабаа шырацәоу, ари аспорт хкахьы имаз абзиабара. Юрий Михайлович на самом деле уникальная личность не только, как говорится, в истории сухумского футбола, но и в истории абхазского футбола. В 95-м году, ну, это, наверное, его третья уже команда была, третья команда юношей, детей и юношей, которые были выставлены на чемпионат Абхазии 1995 года. Он привил самое ценное вообще к людям. Это любовь. Любовь к футболу, любовь к жизни, любовь к своему народу и к своей родине. Пройдут ещё годы, мы ещё очень часто об этом человеке будем говорить. Жәларбжьаратәи атурнир анашьара ацеремониа иалахәын ашьапылампыл аветеранцәа, Иури Мирошников иааӡамҭацәа, Урыстәыла еиуеиԥшым ашьапылампылтә клубқәа рзы ихәмархьоу Денис Адлеиба, ақалақьтә еизара адепутат Лаша Зарандиа, Иури Мирошников иԥҳа Мариа Мирошникова. Один из клубов, который тренировал Михалыч, был «Динамо». И сегодня тоже клубом-чемпионом тоже стал «Динамо». Это, наверное, суждено было, так судьба сложилась. Ашьапылампыл абзиабаҩцәеи аспортсменцәеи атурнир аиҿкааҩцәеи иҭабуп ҳәа ралҳәеит Мариа Мирошникова. Все ребята, правда, проявили себя достойно. А победившим командам хочу пожелать ещё дальнейших побед. Они большие молодцы, правда, и заслуживают аплодисментов. Также хочу поблагодарить всем организаторам. Атурнир аихшьалақәа рыла актәи аҭыԥ ааныркылеит Аҟәатәи ашьапылампылтә клуб «Динамо» ахәмарҩцәа, 2008 шықәса ирыҵаркуа аспортсменцәа. Аҩбатәи аҭыԥ Судак акоманда ахәмарҩцәа. Ахԥатәи аҭыԥ «Динамо» 2007 шықәса иаҵанакуа акоманда ахәмарҩцәа. Мы были готовы к такой сложной игре. Продолжаем тренироваться и идти вперёд. Иара убасгьы атурнир аҟны иалкаан иреиӷьу ахәмарҩцәа. Урҭ дреиуоуп ашьапылампылтә клуб «Динамо» ахәмарҩы Инал Ҭарба. Иреиӷьу амбахьчаҩ Семион Слюсаров, Судак ахәмарҩы, иреиӷьу ахьчаҩ Глеб Здоров, Судак ахәмарҩы, иреиӷьу ахьчаҩбжа Доминик Шакаиа, «Динамо» ахәмарҩы, иреиӷьу ажәылаҩ Леон Делба, «Динамо» ахәмарҩы. Реиҳа ампылқәа ҭазыршәыз ҳәа далкаахеит Владислав Лазариа. Еилаԥсоу аиндаҭларатә хкқәа рыла Урыстәыла зегьтәи афестиваль мҩаԥысит. Уаҟа ахьтәы амедал даԥсахеит аԥсуа каратист Сандро Киут. Афестиваль иалахәын Аԥсны еиԥш, Башкортостан, Киргизиа, Краснодар уҳәа рыҟнытәи иреиӷьыз аспортсменцәа. Афестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны аспортсменцәа еиндаҭлон косики каратэ, кикбоксинг, џьиу-џьитсу, грэпплинг уҳәа рыхкқәа рыҟны. Ҳкаратист Сандро Киут дықәгылеит косики каратэ аицлабраҟны 43 кьыла зкапануаз, 12-13 шықәса зхыҵуаз рыбжьара. Аспортсмен дазыҟаиҵоит Аԥсны косики каратэ афедерациа ахада Демис Адлеиба. Ихыркәшахеит ашахмат асразы Аԥсны ачемпионат. Уи рҽаладырхәит Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтә 150-ҩык аспортсменцәа. Ачемпионат аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысит даҽа х-турнирк. Ажәабжь иацылҵоит Адица Заӷариаԥҳа. Аҟәа Карпов ихьӡ зху ашахматтә школ аҟны ихыркәшахеит ашахмат асразы ачемпионат. Уи мҩаԥысуан ҩымш. Ачемпионат иалахәын ҳтәыла араионқәа рсекциақәа зегьы рҟынтә 140-ҩык инарзынаԥшуа ашахмат асыҩцәа. Араҟа еицлабуан фышықәса зхыҵуа инадыркны 16 шықәса зхыҵуа рҟынӡа. Ачемпионат аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥган х-турнирк. Атурнир х-гәыԥкны ишан. Агәыԥ А аҟны еицлабуан ихадоу ахәмарыҩцәа, агәыԥ Б аҟны еицлабуан 12 шықәса зхыҵуа ашахмат асыҩцәа, агәыԥ С аҟны аашықәса зхыҵуаз. Ахәмарра иазыԥҵәаз аамҭа иалагӡаны ашахмат асыҩцәа рхәыцшьеи ршахмат дыргақәа реиҭагашьеи ирызхәыцны, ихымԥадатәиу аԥҟаррақәа ирықәныҟәон. Ачемпионат аӡбаҩ хадас даман ареспубликатә категориа змоу аӡбаҩ Оҭар Хәырхәмал. Турнир проходит в хорошей обстановке, нет никаких нарушений. Все участники хорошо знакомы с правилами и прекрасно их применяют. Атурнир мҩаԥысуан Швеицариатәи асистема ФИДЕ аԥҟарақәа инарықәыршәаны 12 тур рыла. Ҳаспортсменцәа зегьы гәахәарала ачемпионат рхы аладырхәит, алҵшәа бзиақәагьы аадырԥшит. 16 шықәса зхыҵуаз рыбжьара актәи аҭыԥ даԥсахеит Аинар Хәырхәмал, аҩбатәи аҭыԥ Нестор Багаҭелиа, ахԥатәи аҭыԥ Арман Тапалиан. Фышықәса зхыҵуаз рыбжьара аԥхьахә ҭыԥ даԥсахеит Георги Кәыҵниа, аҩбатәи аҭыԥ Глеб Хынтәба, ахԥатәи Иван Шалин. Егьырҭ еиуеиԥшым ақәратә категориақәа рыҟны аԥхьахә ҭыԥқәа ирыԥсахеит Стилиан Мықәба, Дамир Ҳалуашь, Нестор Багаҭелиа. Аҭыԥҳацәа рыбжьара актәи аҭыԥ даԥсахеит Сариа Лакоба, Гәдоуҭантә. Ачемпионат еиҿкаан Аԥсны ашахмат афедерациеи аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилаки рыцхыраара абзоурала. Адица Заӷариаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аспорт адунеи. Иацаҳҵоит ҳдырраҭара, шәахәаԥш анаҩстәи ҳанҵамҭа. Абокси ақәԥареи ихьанҭоу атлетикеи рзы ареспубликатә хәыҷтәы қәыԥш спортшкол ахыбраҟны имҩаԥысит атлетика хьанҭазы Аԥсны ачемпионат. Уи иалахәын Гагрантә, Гәдоуҭантә, Аҟәантә 40-ҩык инарзынаԥшуа аспортсменцәа. Иҳәатәуп, агәамбзиара иахҟьаны аицлабра зхы алазмырхәыз рхыԥхьаӡара шмаҷым. Ноиабр азы иҟаҳҵеит. Нас ара ҳҩыза Хачатрян дыԥсит, убри ихьӡала атурнир ҟаҳҵеит, хԥа ҟаҳҵеит сынтәа уаҳа. Нас уи аԥхьагьы акарантин аан ҳаналагоз. Абас ҳааиуеит. Ара дареи дареи рхала иаанхеит сынтәа, аха март азы ҳцар сҭахуп Шәача Лазаревск рахь. Ҳамцаргьы ауӡом уаҳа. Шықәсык ҳамцаӡац, аиеи, шықәсык ҳамцаӡац, уажәшьҭа ҳцароуп. Знык азал ҳзыҩналар, ҳусқәа ҽакала ицон. Иҳаҳәоит Урыстәылантәи иаарц рҭахуп, иабаҳго? Ҳахьыҩнало аам, ҳахьыҩныҵуа аам, ара штангистцәа рзыҳәан акгьы ыҟаӡам. Аицлабрақәа раан аспортсменцәа зегьы азыҟаҵара ҳаракы аадырԥшит, иара убасгьы қәралеи капантә категориалеи иҟарамыз аспортсменцәа рыбжьара иаарԥшын иџьбараз аиндаҭлара. Аспортсменцәа еицҿакны иазгәарҭеит рхы ззыркыз аспорт хырхарҭа дара рзы кырӡа шаҵанакуа. Сара салагон снапқәа сырҵәиуан, сҽазыҟасҵон, нас ашьҭыхра салагон, толчок или рывок. Ишьҭысхуан, нас абри сыхәдаҿ иқәсҵон, нас ишьҭысхуан. Сара атлетика сҽазыҟасҵоит, сани саби зегьы ирҭахуп, сҭаацәа зегьы ирҭахуп саларцаз. Ԥшьынтә саиахьеит ари ахәбатәи. Ишәыдысныҳәалоит иааиуа ашықәс ҿыц атлетика бзиа жәбаларц. Отец привёл сюда, мне понравилось, я остался. Уже где-то примерно 4 года. Выступали в Сочи, один раз второе место занял, в следующий раз поехал, занял первое место. В какой весовой категории? Тогда был в 42, я маленький ещё был. Сегодня вырвал 60 килограмм, сейчас буду делать толчок, опережаю соперника, ну, килограмм 10. Аԥсны атлетика хьанҭа афедерациа ахада Ҭамаз Қәҭелиа инаҵшьны иазгәеиҭеит аспортсменцәа аҽазыҟаҵарҭатә зал шрымам, уи адагьы аамҭала рҽахьазыҟарҵо азал аҟны иақәнаго амаругақәа рыла ишеиқәыршәам. Азыҟаҵаҩ иажәақәа рыла, аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргоит абокс азы асекциа ахыбраҟны. Сынтәа ибзиан иацызҵақәаз ҳамоуп хҩык аҷкәынцәа, ҩыџьа, ну, урысшәала иуҳәозар, КМС России, ара ҽакала иҟалоит, ара КМС России арезультатқәа убыс хҩык рҟынӡа ишьҭырхуеит. Егьырҭ ахәыҷқәа иҵегь ибзиоу, 10 шықәса, 12 шықәса зхыҵуагьы ҳамоуп, аха шәа ишыжәбо еиԥш ала, ара аштанга ҿыц ҳамам, апомост ҳамам, аиҳабырагьы ирдыруеит, зегьы ирдыруеит. Ус ҳаҿуп. Иҳазкажьуам, ҳаҿуп, ахәыҷқәагьы ирҭахуп, излаанужьуеи, излакаужьуеи. Иҵегь ҳаиӷьхар акәын 20 шықәса рыҩнуҵҟала, аха Уаҳа азал ҳзыҳәа иҟамлеит, азал ҳа иаҳмоуит. Ҳшәыцхраауеит рҳәоит, аха макьанагьы иаҳбом. Убас ҳшааз ҳауп, шәинаԥшы ижәбоит иҟоу. Зегьы 30-40 лет ахыҵуеит зегьы ҳаштангақәа, иажәит, всё, инвентар ҳәагьы егьҳамам. Аԥсны атлетика хьанҭа афедерациеи аспортсменцәеи рыхьӡала аҳәара ҟарҵоит ибылны игылоу ахыбра аиҭашьақәыргыларазы. Аҽазыҟаҵаразы аспортсменцәа иақәнагом маругала еиқәыршәазарц. Аҭагылазаашьақәа изыхҟьалакгьы, Аҟәа шәакәым, Гагра ҳакәым, џьаргьы аҭагылазаашьа оумак иманшәаланы иҳамаӡам. Аха ус егьа иҟазаргьы, ахәыҷы бзиақәа ҳамоуп, аталант злақәоу ыҟоуп. Руаӡәы школа олимпийского резерва Урыстәыла дыҟоуп, Урыстәыла дычемпионхахьеит изныкымкәа. Гагра иҟоуп азал, схала, схатә ҳарџьала салаган, 50 000 мааҭ рҿынӡа ҳарџь анысха, нас самыхәо саналага, снеины администрациа снеины срыҳәеит. Абри ишәзеиҿкаар, абри ус сара сбаҟа шәыргылоит ҳәа исыԥхьаӡоит ҳәагьы, сыхәмаруа шәакәзаргьы убас сара срыжь, аха макьана цхыраара смоуӡацт. Имҩаԥысыз ачемпионат аихшьаалақәа рыла командалатәи аицлабраҿы актәи аҭыԥ иаԥсахеит Аҟәатәи аспортсменцәа, аҩбатәи Гагра, ахԥатәи Гәдоуҭатәи аспортсменцәа. Хаҭалатәи аицлабраҟны актәи аҭыԥ ранашьан Едуард Акобиан, Герасим Галстиан, Саид Хышба, Уасил Ҳаразиа, Альберт Меликиан, Заур Ҭарба, Дмитри Пкин, Нарсо Шерозиа, Арсен Манукиан, Едуард Григориан, Дмитри Шацких. Аџьаз даԥсахеит Альберт Шамба. Аиааира згаз аспортсменцәа ирыҭан аҳаҭыртә бӷьыцқәа, амедалқәа, ахраҿақәа. Ачемпионат еиҿкаан Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилаки Аԥсны атлетика хьанҭа афедерациеи рыбзоурала. Адица Саӷариаԥҳа, Ельдар Дамиров, «Аспорт адунеи». Ҳаҭыр зқәу ҳателехәаԥшцәа, иахьазы абарҭ ажәабжьқәа рыла ишьақәгылан ҳдырраҭара. Абзиараз, иааиуа ахәашанӡа.